Assalamualaikum guys, selamat pagi. Hari ini kita mau nge-review mobil Suzuki LX7. Tonton dan saksikan terus video kami, guys. Mobil terbaru dari Suzuki, guys. Keren.